Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya di Artatovari Channel. Ini adalah mesin cuci Polytron 1 tabung. Datang dengan keluhan dari pemiliknya. Mesin cucinya tidak bisa digunakan untuk mencuci. Dan untuk tipe mesin cuci Polytron ini adalah PAW8511WB. Oke pemirsa, kita tes hidupkan dulu ya mesin cucinya, biar kita tahu apa kerusakan dari mesin cucinya ini. Oke, airnya sudah masuk, kita biarkan saja dulu ya, sampai terlihat nanti di mana kerusakannya. Oke pemirsa, ini dia kerusakannya. Setelah air mencapai levelnya dan berhenti mengalir, alarm langsung berbunyi dibarengi dengan munculnya kode error door atau kode error pada pintunya. Sambil saya buka bagian atas mesin cuci ini, sedikit saya jelaskan ya. Display menunjukkan kode error seperti ini, berarti permasalahannya ada di bagian yang berkaitan dengan pintu. Bisa jadi pintunya sendiri yang kurang rapat, atau bisa juga switch pintunya yang bermasalah. Koneksinya sudah tidak bagus lagi. Bisa jadi karena patah atau pada umumnya karena sudah berkarat. Langsung saja kita cek di switch pintunya ya. Bisa kita cek menggunakan multitester apakah masih bagus atau tidak koneksinya. Oke, ternyata switchnya bermasalah ini, tidak bagus lagi koneksinya. Coba kita bersihkan dulu ya, sepertinya berkarat ya di dalamnya. Oke, switchnya sudah saya bersihkan. Tadi memang bagian dalamnya berkarat ya, jadi koneksinya kurang bagus. Coba sekarang kita tes switchnya menggunakan multitester. Oke, sudah bagus ini switchnya. Coba nanti kita buka tutup pintu mesin cucinya, apakah sudah bekerja normal switchnya atau belum. Oke pemirsa, sudah bekerja normal ini. Kalau kita buka tutup pintu mesin cucinya sudah normal. Coba saya tes nyalakan mesin cucinya ya. Oke, air sudah masuk. Kita tunggu sampai level airnya tercapai biar proses mencucinya bekerja otomatis. Oke pemirsa, sudah bisa mencuci ini. Coba saya buka sebentar ya, tutup mesin cucinya, pintu mesin cucinya, apakah switchnya bekerja normal atau tidak. Kalau saya buka harusnya dia alarmnya berbunyi. Oke pemirsa, alarmnya berbunyi, kode error displaynya pun muncul. Jadi saya tutup kembali, mesin cucinya bekerja normal lagi.
Oke pemirsa, mesin cuci sudah bisa bekerja dengan normal kembali, dan untuk kerusakannya tidak bisa digunakan untuk mencuci, disertai munculnya kode error door pada display. Penyebabnya adalah switch pintu yang sudah berkarat. Dan setelah saya bersihkan tadi switch pintunya, mesin cuci sudah bisa bekerja dengan normal kembali. Oke pemirsa, terima kasih sudah menonton. Semoga bermanfaat. Jangan lupa like and subscribe-nya ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.